Ai, hitabang phat pha eipeh uva, amasapen in Pa Pathen thangvahna kapen. Kathah min, nangho jouse kamu le. Amasa lang ho hin, atui tui aneh u ahin. Amasa lang a bu neh ho hin aphe, atui lai lai aneh u ahin. Ahin tunia hi, mi vangphatah kei na chaina kachan hi. Ahi chu Hindi film khu ve lou chu apatna lang khu nom lou hi. Achaina last fighting seh seh khu kinga ahi Hindi film la na le. Hia kei hi last fighting kahi dan ahi. Kei a hi hung nom thim le kilou e. Amasa ho chu nom behseh lou hin kei a hung nom thim ding a um in. Kakipah in, amasapen in, avel in, aban in gasei leng. Tunia hilai muna hung kikhom a, tohkhompi. Mun chom chom a kona Churachandpur kahepoi, Sadar Hill kahepoi, Chandel lang kahepoi. Kanam le gam leiset dinga katohkhompi, UPF le KNO lamkai ho. Chuteng le tutua sitting MLA ho hin. Chuteng le tutua Sadar Hill AC, ADC chairman eipohpeh uva ahin. Chule ex MDC ho ahin. Chuteng le tuni kin thempu a eipanpiu kaloipa Samsundar ahin. Houbung lamkai ho nahiuvin, chuteng le houbung upa ho nahiuvin. District sunga CSO, Kuki Inpi lang ho nahiuvin, nute ho nahiuvin, Kangpokpi District BJP lamkai ho nahiuvin, District sunga nahin, ahin chuteng le Kangpokpi constituency sunga ahin. Tuni hu, ngailut tah a kikou a, hung kalsonpi uva artist ho nahiuvin. Media lang hin chuteng le sound system lang a imopohpi uva nahiuvin. Chuteng le amani umlou a le program kitol thei lou dinga tunia compere a eipanpi uva naote ni ahin. Chuteng le thanom tah a tuchan gei eipanpi uva election committee ho ahin, sub committee ho ahin, agent ho ahin, chuteng le tuni hiche program a ikingailutna u, ikikouna u, kikhohsahna jal a hung kalsong a minu mipa te ho, loi le gol te ho nahiuvin, chuteng le minu mipa ho nahiuvin, chuteng le ayo kapu ten ihai di chan ve tin, kei jong kahai di chan in, kapu te ho nahiuvin. G for grab. Kakipah in nangho chunga kipa thu sei jou lou kasei e. Ahi chu tuni nikho hi nangho hung talou hile, tuni program hi alolhing lou ding ahi. Tunia hi nangho jouse kingailutna, kikouna uva, kikhohsah to uva, nahung kalson nauva jeh in program te ho lolhing thei a um jeh in, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu kasei e. ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯁꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ programꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ Pentecost Day ꯈꯔ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ Bibleꯗ Pentecost ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯀꯅꯥ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ tribe ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯁꯨ ꯉꯥꯡꯉꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯕꯒꯤ꯫ ꯅꯦꯄꯥꯂꯤꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ meetingꯁꯤꯗꯤ Pentecost ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯤ ꯉꯥꯡꯉꯔꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ministerꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯍꯧꯕꯗꯒꯤ last ꯐꯥꯎ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤ programꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ vote ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤ programꯁꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯒꯗꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯪꯅ, ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ file ꯑꯅꯤ ꯊꯝꯕꯤꯌꯦ, ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯉꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯈꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ shortcut, shortcut ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ Ka kipah in, mi tamtah thanom tan pan ila uvin, achamlam tan seitang katin, kaseinom tamtah um maithei hin, um ahin. Adeh dia, min election abol ahile, election bol a kaina dinga kibol soh kei ahi. Kaina dinga mi jouse election atet ahi. Ahin Kangpokpi te jong election tetna dinga itet u ahi, Nemcha. Hia chu mipi khut le keng ipan uva, ikitho uva, ikitho khom uva cha hi, hicha hi pachanna inei u ahi. Ami kon khat chun election tetna le nung le kinahna neiloi, ahilouleh kiphunna neiloi, thanopna neiloi, thasetna neiloi, kingailutna neiloi mi tamtah um maithei. Tu chung election hi nahon iti nalah diu ham kahe hi. Keiho hi kum khat seh le election um le, election um lou le ka figure jong hoi cheh cheh dam kati. Election masanga chu 34 kache hita hi, 30 to 31 kache hite. Hiche hi election a hi ka figure hi hung kisem ham kati a chu election hi um um le kum sin ilim jong hoi chom dam kale ti ka ba hi ne. Ka kipah in, tuni nikho hin keini nupa nangho a khut le keng, jet le vei a u le nao eikithopi uva, eimachapi ding kanei lhon poi. Ahung ibol u hi issue neiya naitou u hi ti isumil lou diu ahi. Tunia nahon, tunia hi khut le keng a ipan uva, nei le gou ito uva, election ikai u hi avel a kamu ding ahi ti kigel uva le lhasam ikihol diu ahi ti vang kasei nom e. Kei chung seh hilou, mi chunga jong chu um ahi ti hi ihet diu kadei e. Chuman a chun, gamsunga ding natong pou te katina ahipon ahi. Na jong toh thei chan itoh diu ahi. Individual panna thei pan diu ahi, gamsunga development ding a ibol diu ahi. Ahivang mipin ilah diu ahi. Issue neiya election kibol ahi ti ho isumil lou diu ahi. Tuni vailang a sei hon asei tauvin, Kangpokpi hi election kibol bol thei lou ahi ne. Election kibol bol thei lou hi issue neiya election ibol u ahi. Tunia hi election issue ahi toh lhon a, Naga kahepon, Nepali kahepon, thakhat chan a iche khom a tunia hi pachan u ahi ti kasei nom in. Hia chu, u le nao sopi, u le nao in, igel khel lou diu kadei in. Keini a konin imacha pi jou ding kanei poi. Eilungsetna khut le keng tha le jung a napan nauva, keini ipi ham lethuhna jong nei lhon pong kati a mimal chunga. Na vote manlu tah, nei tahpi uvin itiu ahi. Hiche vote manlu tah hi, alen a ji jong nei po lhon pong kati. Hijongle, gamsunga dinga development dinga election tet ihi nauva, gamkai a dinga ipi election ahi, ipi ham development ipi bol thei ham ti vang chu. Kaji ahin, kei kahin, hiche keini kadinna ahi ti neihetpi uvin ti chu kaga sei nom nom ahi. Hichu hin, election sunga lhani lang hi hung kivop ahi. Chuteng le, eina, Meiteilonda khara panning e. Haibadi, election manungda, mayamna, mateng yam, mateng pang e. Kanagumana handakse ei ngakpa haibadi, ngakpa haibadi, eikhoi Kangpokpise changes lakani haina ei yam thajaba ama lei. Term ani sure, handak gumna Nepali ne, Naga ne, aduga Kuki ne, changsillega. Handaksina eikhoi mayam kadradi yaroi haibase, handaksina ahanbara haina loi. Ahanbadasu leiramgani. Adubu majority handakse, as a whole, as a district ta, mayamna si wakhal leibra haina loi. Karigino haibada, term ani manungdadi, ichin inao Nepali khangte aduga, Naga side tagi adumuk mateng pangba leite. Ei tasengna haige. Aduga handakti ei yengbada kapning pigasu taningbane ei oiba. Haibadi ok purakpa mi lei, cheng purakpa mi lei, yensang purakpa mi lei, aduga yongchak thilakpa lei, pan thilakpa lei, yensang thilakpa lei, mayamse ei sum yengbada, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ districtꯁꯦ changes ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ development ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ Electionꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ minus ꯆꯠꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ electionꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ constituencyꯗꯗꯤ plus ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ constituencyꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯥꯒꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Chuchu hin, kidang tah in, neh le chah hin toh loi i um uvin, sum le pai hin toh loi i um uvin, tamtah a um in, dangka jong lakh 30 lang hi, jen le ve i kitho uva, dangka lakh 30 lang jong hi, in cash a nei kithopi ui. Chuchu a jong neh le chah, gancha toh loi, ahilou le anchang toh loi, chapang na la pau hi ka ga gel a hile, kidang ka sen, ka lungthim a, ka mitlhi alung e ne. Hichu ka kigel a hin, o, keini nupa hin, MLA tu hin ajou le, gamsunga ding thilpha bol jou na ding o ti hi, pan lentah nei a hi ka kigel gel jeng ahi. Jan khangkim ka khah jong le ka geldoh ji ahi. Chu ka nu jong hen tin, tunia hi mipin ball apeh a, tunia mipin ball ipeh uva, stopper, goalkeeper a kona ball hung kipeh a, stopper a hoi a, half a hin peh a, wing a hin peh a, nang striker nahi a, striker nahi a, nang koma D court sunga ball um a tai a nang khut na um ahi ne. Hiche hi na sumil lou ding ka dei ne. Eini mi jouse panna hi imacha i lethuh na ding jou ding um poi. I lethuh jou na ding ijat chan a gamsung, i district develop i bol ding pa hi, hiche hi. Hou jong ka kihou behseh ji lou, ka kihou ji lhon lou ahin. Ahin tunia hi nangho masanga ka sei ahi ne. Ka houna jong hin, chujongle ka kihouna lhon jong, ka kihouna jong hi lhon te. Achu ka nu ve jong hiche ahet ngai in. Mipin i ngailutna pau hi iti ka lethuh dem ti pa hi, hatah a kigel ding ahi, ti toh ka ga seidoh nom in ahi. Chuchu hin keini changseh a election ka tehna, ka kailhonna ding lampi um poi. Mi tamtah um henlang hijongle, hoilai hijongle election a kisem in, election a um in. Central Committee kiti in, Sub Committee kiti in. Hiche hi hoilai hijongle aum soh kei, tunin jong ka kou soh, ahung kikou soh kei hin. Koi koi um ham, koi koi um lou ham vang ka het tapoi. Nangho hi last fighting thanom lou ngen nahiu ham la ka hen, ka ham u gam te hi. Last fighting hi nom ahin Hindi film khu. Amasa lang sanga khu last fighting a hero pa na bol khu. Hiche khu kivat lou ahin Hindi film na va lou. Achaina lang pa hi important i lou ngai in. Hichun Central Committee jong akilheng in. Tuni hin asum le pai a le ding kiti henlang le ka jo lhon lou ding ahin. Ahin. Alangkhat a tuni hin kilhen taute ti jong chu hi ding poi. Hijongle chapter khat close kibol hen election hi ti deina jal a chu. Election business jouse chu Kangpokpi a ihin bol uvin. Alai nga mun hi ka hausatna lhon ahi jeh in. Ipi a khut kinchaina khat chu jouvin jong, khat, ipi tai, khat, Aaron, spokesperson pa jong sei pen. Kinchaina khat chu i khu a bol lou khu e tia chu tunia hi kinchaina khat i bol u ahin. Chutoh kilhon a hin keinin jong khut le keng a, chuteng le jet le vei a sum lhai to lhai, lhai lhai le thei chan a na lhai uva. Na nei na gou na podoh uva, na hin lhaipi na ban uva. Keini a kon imacha pi jong um hijongle. Ipi ham election i chai u toh kilhon a keini a kon in jong pon lhap cha hijongle. Pon neocha cha be hijongle. Election a na ga mu uva hijongle, nangho jong themkhat na thao a kido na ding ti lang chu lau hitin. Langkhat a election sunga akimu phun loi jong mu hitin. Pasal ngen ihiuvin. Mi 10, mi 30 jong kiloi chu kina loi jong kium intin. Alunghang loi jong kium intin. Chuteng le kibau loi jong um intin. Khat pa se in jong ingainom lou jong um in ti chu um mai thei hin. Hiche jouse chu election hi kai tauvin, minister hi tauvin, hiche jouse chu ase a la lou a, kingailutna lam joh a, thilpha lam joh a imanona diuvin, akoi akoi kingaidam to te. Central Committee hin, Sub Committee hin, kipa chu kaga seidoh nom in.